Иштта цӀеначухула дедовла дезаш ду вай. ХӀара гиххи хьадолу меттиг ю хӀара. МашаАллахӀ, ма хаза говр ю хьуьллахь. Маси Омар! Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Иштта хӀуманаш ду-кх. Хезар, Шамал ца веатан? А? Шерип къад ца вело? Дида, дида, со бено вас, со лю. Иштта тӀулг лам царна дера тига ирхъяхнина уьш. Эццахь а ю, хӀуьллахь кхин цхьаъ ю. Дела ма йи чӀогӀа лекха. Вай таханлера Ӏалашо кхузахь Тишхера, хӀокху къинчухула-м, хьалха эзар шерашкахь нах лелла некъа паьрча тӀехула-м, Мазуркъ даьхкина дойничухула-м, Галай-Ӏам тӀе дедовла нийят долуш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Эхь шен кепара хаза а ю кхузахь. Иштта даккха йина юкъа ванаш, тӀулгий. Иштта хьуьллахьа некъа паьрча долуш, аса лан мистахула-м нах дӀасалелаш меттиг хилла. Оццу эрчу пещера, и хаза цӀе хӀун тилла, оццу, хӀун цӀе? Кабила аьлла, цхьа цӀе ю, цхьа пещера. Цигахь. Действительно, цхьа тамашийна, страшный пещера. ХӀара гайта гойту, илам иштта дӀатӀегӀита. Интересно, хӀун дара, чӀогӀа цхьа жини хьоьрца чу хӀун дара. Камила, шу со 40 метр хӀетта дӀа ма воцу чо? Цу хьакха юкъа шен шена, дӀа ваха, цу да дукха беттанаш да. Коьртера гӀенаш бу. Вай буьйсанга эгар ваха ху да? Боли? А ва, успел бали, да, после этого. Охо аш меци, ой. Аяли, аяли. Я довни чу, кхучуьра машар де, баш даьхкина ду-кх вай. ХӀокху тӀехь хӀара машар чу яц, цӀе туьллур ю-кх вай, Ва. А? Машар. Машар, машар чу яц. Цхьа а дов дац. Цхьа а дов дац, тӀом бац, цхьа а хӀума яц. Барт, бер, барт. Ду, чурт ду. Хоу! Аллаху акбар! Дойначул хьадохуш. Аз чӀогӀа исбаьхьа метте хьакхеча вай. Делан пурбанца. Аллаху акбар! Да. Яккхий бӀаьвнаш йолуш. О, исбаьхьа хаза меттиг ю хӀара. Машаллах. Иштта кхуза тӀекарина бӀов ю хьуллехь. Хьерел йоьчу видео ю-кх, Discovery чуьнаш хьоьгара бу-кх кхунах. Хьан ши дош алой меттехь лаций вай хьакхачарх. Дела вай тоже кхеча. ХӀара аьттар дохуш долу дихк ду боху. ХӀокху Масаев Ӏумар. ХӀара хӀокху дойничу олуш долу Ӏин чохь йолу Ӏаьржа хьех бара. Ӏаьржа хьех ю боху хӀара. Эццигахь, аса хӀун олу? Цхьана хьолдас шен йоӀана дина ду олий дуьйцу хӀара, чӀогӀа шен лаьцна дуккха дийцарш а долуш. Хаза меттехь дуй, машааллах. Иштта дуьйна чохь. ХӀара меттиг хазина лаьтташ ду-кх. ХӀара мелхкаш. ЧӀогӀа Ӏаламат хаза меттиг ю хӀара. Муьлххачу ханна кху схьавеъча а, иштта хьозарча а, олхазарш а декаш, сайш, черча а гуш. Хаза чӀогӀа беза ма, хаза меттиг ю хӀара. БӀаьсташен а агӀо хаза ю хӀара, аьхкашен а агӀо хаза ю хӀара, Ӏаьнан тӀаьхьашен а агӀо хаза ю хӀара. Алихан, муха ву? ЧӀогӀа хаза меттиг ю хӀара. Аллаху акбар, хаза ду кхузахь дан. Корта дехо саза а кхузахь. Доккха ниӀмат ду хӀара. Алхьамдулиллах. Ва ма озалаш, ваха! Ва ма озалаш! Что, что? Ду де. Кхин неӀ ма бац вайн, да? Обратно чугӀур ду элира. Калаба вал хи сокъасан. Турпал, Делан къинхетам, хьакхайкхина вай. Мазар. Дойничохь уггар хаза меттиг ю хӀара. И дӀалаьцнарг Дисхи гӀала ю. ХӀара Ахьмед йоӀ цӀарах мелхкаш ду, мелхкаш. Иштта, чӀогӀа хаза Ӏалам ду кхузахь, машааллах. Дистхила, турпал, хӀун аьлла хета хьуна? ХӀара меттигаш, цӀена меттигаш, цӀенал хир, хӀунда шен заман чохь Ӏийна болу нах, хаза несан сийлахь, доьналла долуш нах хилла. Цул тӀаьхьа кхузахь адам кӀезиг Ӏарийтира, хӀара меттиг вон ойланаш йолу нах кӀезиг кхуза ца лелла, кхуза лела доьналла ца тоьар дац, майралла тоьар яц. Шайн ойланаш цхьа бен хезна ю хӀара меттиг, цӀена ю хӀара. Кхуза вен даго а ца даӀа, сино а ца даӀа. Мелла а дона, цӀий кхехка долало хьуна, дичара хӀун ду, ма ду хаа долало хьуна. Зов предков олий цунах. Кийрахь дона цхьа. Цхьа байт ала. Кхерам гӀуллакх ала. Здесь телом ты воспрянешь и душой, убьёшь в себе притворство, раболепие, и крови зов познаешь боевой, и чистоты её великолепие. И ду кхузахь дерг. Аллаху акбар. Содержание кислоты, да. Серный спелеогенез, да, ю. Дуккха кислота выделяется деш. И хив ахлучи, вот кислота, она мел чӀогӀа баш бо. ХӀинца цхьатерра шиъ, например, юло, вот, тӀулг хьалаьцна, ой, замкнутый хила ел шо, магистральный, жи моторчик вот. Цхьана чу кислота, ту, вукху чу ца толуш, например, хӀун яра, соляная кислота, да. Хьаьжчи, оцо обычный хи ца догӀун, грубо говоря, цхьана шарахь цо доккхуш долу сиз, соляная кислота, то, что буквально сутка доккху. Машалла. Исходя из этого, хӀинца, аса беш коротко я сформулировать, хӀинца. Нийса, нийса. ХӀара дерг лаьмнаш бердаш хеданаш, да, иштта хедуьйху, иштта асан кислота. Нийса суна хета хьан верси, дика хета, машалла. Муса, Дида, и тхо мича, о, мича яьккхира, хьан буьйса? Хьажа иштта хьуьллах чохь и хи долу меттиг го. Хьуьллах чохь яьккхира аса хи нисдехь. ЧӀогӀа хаза. Муса, шаьца уьш кхевара ца? Муса, хаза цӀе а латош, дон, мутаӀеллимаш дон, ледара ма ца лело. Хьамид. Чохь Ӏачу хенахь шелуш ма хилла. Да не, тхуна лама меттигаш хӀорш, я Аллаху акбар. Аьлла, кхидарон яьлча, ткъа меттигехь яздина, хьалха заман чохь нохчийн Къилбаседа Кавказехь нохчаша лелийна долу, гуьржийн шира йозанца яздина цхьа дош далахь, я предложение ялахь, цхьа дуккхаза яздина. ТӀаккха, 4 шо хьалха цуьнан беа а даьлла, цхьацца нах гайта-гайтира, кхин гӀуллакх дӀа ца довра. ТӀаккха хӀинца яра, цхьаболчу хьадийца даьӀа, и грузинский алфавит яра. Цуьнца яздина цхьацца, хӀинца тӀаьхьа маьлхис тӀехь цхьа кхабан тӀехь карийра йоза. ТӀаккха догӀа бен кхайолчохь, цхьана тӀулга тӀехь карийра, кхечахьа карийна. Аллахьин цу тӀехь пока цхьачунна йоккха сахьт бина болх бац вай. ХӀинца йоккха йоза, хӀара деша хууш вай. Специалист вац, иштта хилча цо дуккха хӀума гойту. Хезар, ма хьалхалера йоза ма ду и, дуй? Шира хьалхалера, древнегрузинский алфавит яздина. Хетара, ечу церан йолчу цӀе ду. ЧӀогӀа. Цхьа волчо олуш йисана хилча, хӀорш талха ца телха, ма дика иза олий. Деса йисана, вай дайша, дечка муьлхачу хенахь яккха еза хууш хилла, хӀун дечка яккха еза хууш хилла. ТӀаккха, муха йилла еза, шадерг хууш хилла сан, дечка дерг, шаьш. Турпал. И яздина йозанах лаьцна, и яхкина цара. Умар, эр ду, сан хетар эр ду. Находятся некоторые умники, которые вечно упрекают чеченцев, вайнахов в целом в том, что мы используем языческие солярные знаки. Это не солярные, не солнечные знаки, никакого отношения они к солнцепоклонству не имеют. Это самое, что на есть исламские знаки, потому что здесь заложен смысл создания Вселенной. То есть, как Всевышний из одной точки раскрутил Вселенную и собрал её снова в единую точку, так как он в Коране говорит, свернёт в небеса, как свитки, то всё будет сложено обратно. И этому есть научное подтверждение, тоже я для неверующих говорю, где чётко сказано, что есть раскрутка Вселенной, теория Большого Взрыва, есть расширение Вселенной и будет вселенский коллапс. Вот этот знак, это не солярный знак, а как раз сакральный знак, то есть знак, который таит в себе таинство, знания, великие знания сотворения Вселенной. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Баси йисте, но, шен къаьсттина цхьа мел генара хьагар ца не. Хаза куьц кеп долуш, я? Лечча ду и мелхкаш.